Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik teman-teman semua, kali ini saya mencoba membuat sebuah alat sound ya, sound untuk di dashboard mobil. Bisa untuk tune sinyal, mundur atau apa ya, dan lain-lain lah ya. Sini saya coba beberapa sound saja ya, belum semua. Di sini memakai speaker. Nah, di sini memakai DA player sebagai soundnya. Sini ada tombol-tombol switch, dan ini nanti dihubungkan ke apa ya namanya, indikator pada mobil ya. Sini memakai audio Uno. Oke teman-teman, kita coba saja. Nah, ini tune sinyal ya untuk sen kiri dan sen kanan atau hazard. Nah, ini sama. Oke, demikian. Ini belum sempurna ya, masih beberapa banyak lagi ya sound-sound yang akan saya tampilkan. Oke, see you next time. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.